টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. क्या आपके पास पुराना gold jewellery है जो अब आप पहनते नहीं? तो अब समय है उसे नई पहचान देने का। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स में लीजिए old gold exchange का फायदा। अपना पुराना सोना लाइए और बदलिए उसे नए हॉलमार्क्ड गोल्ड या डायमंड ज्वेलरी में। 100% transparent purity testing, current market rate के हिसाब से बेस्ट वैल्यूएशन और पूरा भरोसा। आज ही विजिट कीजिए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स। पुराना सोना, नई खुशियाँ। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O Busu Sena o Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuksuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo Mandai Bazar Committee ni twijulmung bai Mandai hachio khlaijakha felicitation program. Pandao manjakha TTAADC ni CEM Ronald Debbarma, MDC Jagdish Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Rabindra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai PB08CX 5602 marini khungsa lori malkhungo tubujak tongmani alu bosta. A bostani bisingo naitugwi manjakha 14,100 bottle scope. Hatio aboni hatidor 50 lakh rangmari hai wngana hwnwi sakha police. Paithago a lori malkhungni driver no arrest khlaikha Assam Police. Hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi BJP haphango achukmani philchini bisi pungmani salno rwgwi Mohanpur BJP mondolni Luaji Chakma bai kwraksalo Mohanpur Bazar Kali Mondiro mwtai barokha. Manjakha chwngphrang Montri Ratan Lal Nath khobwi kubun adongrok. Tripura Sipaijala Hangkor Madhupur thanani Konabon Horihordala border amchaio khoroksa siklino romphemani patimungo Chandan Sarkar mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha Madhupur thanani police. Kwraksal horo huijak koktwmani bisingtwi BSF tei Dharmanagar thana police ni thansa chaitokmung bai North Tripura Jubrajnagar 6 nong ward amchaibo abhiyan khlaiwi mangnwi si musuk recovery khlaimani koktwma. Kaisa patimungno twiwi kok banglaiwi khoroknwi bwta buphayungni bisingo wngkha bulai toklai. Patimungni yagulo sago jokhom mannai khorokdokno twlangjakha Kodamtola Community Health Center o. Patimung Churaibari thanani Dokhin Bagan Gram Panchayat 5 nong ward amchaini koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. Swrangsalo Mandai Bazar Committee ni twijulmung bai Mandai hachio khlaijakha felicitation program. Pandao manjakha TTAADC ni CEM Ronald Debbarma, MDC Jagdish Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Rabindra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Asolo Mandai hatini baniya khlainai rokno twiwi khlaijakha kaisa panda. Puilano pandao manjaknai narwkbairokni yak romwi chengsajakha a salni panda. Aboni yagulo a salni pandano twiwi kok sakha TTAADC ni CEM Ronald Debbarma. Bo sakha, Mandai hatino teibo naithothok khlaiwi development khlainani nangnai. Abo hai kheno tei kaham khe hatino twijulnani nangnai hwnwi bazar committee ni adongrokno kobokha. Aboni logi logino dalbidal samung homungno twiwi bo kok sakha TTAADC ni CEM Ronald Debbarma. কিন্তু স্টেট গভর্নমেন্টের ওখানে আরডি ডিপার্টমেন্ট কি বাজার হাটনি বাজার সিস্টেম, আমার বাজার ডিএম লো হলে, আরডি ইঞ্জিনিয়ার লো হলে, বড় তারপরে এস্টিমেট খেতে না, পরে বাজার স্যাংশন থেকে কোনো ভালো অবস্থা। Ani jana mote sara Tripura je bazar khai tongmani, je dui tala bazar phano ek tala bazar phano, omo khe agriculture department state government. Borok se bazar khai. Be tamo estimate khai phuru taisa agri division no, agri department no rini kobogwi, tai kaisa jate estimate khlai mano. Ba je RD department khlaijak, omono taisa agri department no forward khaiwi, taisa bazar phuru estimate ma khlai. Omo bagwi no hoito ba estimate no sanction khlai tongo hwnwi uansukgo. Hingke je sanction wngwi ano copy bo kaisa, ani sanction wngwi estimate wngwi bo kaisa copy. Ang no chini hasteni agriculture minister bono sir no request khainai je Mandai hati no aswk kwcham hati, o amchaini sobse kotor hati no dati dati no o jaga market stall ba multipurpose je market ba building rwnani hinwi ba jekunu building ni omo tari sanction wngwi no request khainai. Kintu market sanction wngphano ang bigoto 5 bosor age se charta market sanction khaikha. Obicharan Bazar, Lepunga Bazar, Gamsukra Bazar, tei Borkakolo. Borkakolo public running khainai. Omo joto request khaimani khaimani chai tongo, chai tongwi ma, tei minister ni boya khlai hwnwi bobo chai tongwi bobo. Kintu bono ang pressure rwnai tabuk khe, norok jehetu tini puila bahai wngkha, bono ang sasinai je Mandaio bazar ma khlainai, omo sobse kwcham bazar, tei chini honorable MLA no ek loge thangwi no, tei chini former chairman ek loge thangwi no chwng bono sainai, ek loge thangwi. Hoito bo bono appointment nawi, chwng ek loge sai bono request khlai. Tei je fire service omo alka department, bono bo sakno MLA khe ang chai tongo. Bazar sanction ni hai kom nukjak chung khe, jara dukan ri tongnai rok bondo nai liya. Market tangwi rwnaio, stall tangwi rwnaio, kintu aphuru khe dukan khaini khailiya. Amtwi no problem o, sanction wngnai khe amtwi jate tang twi twi na sai tongo. Market to sanction wngnai, sanction khai full wngnai, kintu full bai jate chwng khali khaiya, o bazar no khali khaiya, chwng tabuk kaiya, bwtwi rok kebo ta sakno. Ang kaisa ni jaga ang bai samani, fire service agino sanction wngwi haijak, kintu manjaya se khe jaga kwrwi, jaga rwnai kwrwi tei phiyok thangkha. Jaga rwnai kwrwi bazar sanction wngwi khaiya mane no, tei omo sok painani onek chal wngkha. Abo kaisa process tongma nangmani, je fire service sanction wngwi haimani, jaga kwrwi hinwi je phiyok thangmani, abo teisa jaga naituklai, o jaga no rwlai sinai hinwi kobwi tei kaisa je concern department ni minister no thangwi tei kaisa onek bo thang mani se administration chalwi tongo. Tobo oro kom fund ni bisingtwi phano je oro charta demand tongmani bisingo koyekta phano da ADC haphang khe oro process rwnani hinwi bisingo omo bo. Bomo state government no hwnai bomo ADC haphang khe omo se bibechona khe. Chwng taisa chini protinidhi no meeting khlaiwi chwng omo chai khlai hwnwi ang kok rwkha. Ebong omo puila norok je panda sochomani ano twi tei chini MDC rokni o panda omono paithak ba omono last panda hwnwi ta khlailai di. Tei waisa chwngno kobogwi chwngno ringwi ba chwng bono tei waisa chwng meeting organize khlaiwi chwng taisa o bazar committee bai o bazaro o hatio dukan rwnai joto baino chwng bongni kok khlaino chwng kaisa achuklainai hwnwi ang tini kok ri khlai. Ekbar bai ekbar meeting achukma bai kunu bini solution wngya. Bar bar achuklai kaisa kwnwi, kaisa kwnwi, sob somoi dape dape chwng omo karjokari ma khainai. Asalni pandao TTAADC ni CEM Ronald Debbarma no karwi bo manjakha MDC Jagdish Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Rabindra Debbarma, amchaini MLA Swapna Debbarma no khobwi bodol tei kubun adongrok. Aboni logino manjakha Mandai hatini baniya khlainairok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai PB 08 CX 5602 marni khungsa lori malkhungo tubujak tongmani alu bosta. A bostani bisingo naitugwi manjakha 14,100 bottle scope. Hatio aboni hatidor 50 lakh rangmari hai wngano hwnwi sakha police. Paithago a lori malkhungni driver no arrest khlaikha Assam Police. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, swrangsalo Assam Tripura border Churaibari check post o vehicle checking khlaiwi tongmani Assam Police. Abo hai jorao no PB 08 CX 5602 marini khungsa alu twijak lori malkhungno kasumani police. Abo hai jorao no alu bosta bisingo naitugwi manjakha 14,100 bottle scope. Hatio aboni hatidor 50 lakh hai wngano hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Patimungo arrest khlaijakha malkhung driver, bini mung Jugesh Kumar, tongthai Punjab hasteo. Patimungo saimankha Siliguri-ni simi alu twiwi Agartala tubujak tongmani hwnwi, abo hai hwnwi sakha malkhungni driver. Jugesh Kumar. कहाँ घर का? पंजाब। इधर क्या सामान लेके आया? आलू लेके आ रहा था। कहाँ से लेके आया? मैं सिलीगुड़ी साइड से। कहाँ जाएगा? अगरतला। और उसका अंदर क्या कुछ चीज़ है क्या? जो भी माल निकला है, उस चीज़ का मेरे को तो पता नहीं है। क्या है ये? है, लोडिंग के टाइम क्या डला, क्या नहीं। मैं तो आलू लोड करके आ रहा था, तो चेकिंग के दौरान ये माल मिला। कितना बड़ा लेके आया? मैं 1,80,000। कितना, गाड़ी का नंबर क्या है? गाड़ी नंबर है 5602। उत्तर प्रदेश कहाँ पे करे? मैं आसाम में। हैं? आसाम, आसाम। आपके घर आसाम में है? मेरे घर पंजाब में है। पहली बार आया त्रिपुरा में? नहीं। हाँ, मैं पहली बार ही आया हूँ। आप अकेले ही? हाँ, अकेला ही हूँ, मैं पहली बार ही आया हूँ। Yang tei khaksa phaising khe salbrumno abo hai khe hasteo phekmungni manwi khwnwi manjak tongmanino twiwi tongkosong lukurokni bisingo nukjakha dal bidal swngmung. Bureau Report, Chini Khorang. Hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi BJP haphango achukmani philchini bisi pungmani salno rwgwi Mohanpur BJP mondolni luajijakma bai kwraksalo Mohanpur Bazar Kali Mondiro mwtai barokha. Manjakha chwngpherang Montri Ratan Lal Nath no khobwi kubun adongrok. Asalo Mohanpur BJP mondolni bwkhaktwi hakotorni montri bokhorok Narendra Modi BJP haphango achukmani philchini bisi pungmani salno rwgwi Mohanpur Bazar Kali Mondiro srangsalo montri bokhorok Narendra Modini mungwi surimungni bisingtwi mwtai barokha. Asalni pandao chwngpherang montri Ratan Lal Nath no karwibo manjakha Mohanpur BJP mondolni bodolni tei kubun adongrok. Asalo kok sanani thangwi koktwma thumnairokni bwskango chwngpherang montri Ratan Lal Nath sakha, hakotorni montri bokhorok Narendra Modi BJP haphango achugwi philchinwi bisi pungrwui hakotorni bagwi samung homung khlaikha. Abo hai kheno srangsalo mondolni bwkhaktwi Mohanpur Bazar Kalibari o mwtai barokha hwnwi. আমাদের বিশ্ববরেণ্য নেতা তথা ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এক নাগাড়ে 12 বৎসর এবং 4399 দিন আজকে কন্টিনিউয়াসলি কমপ্লিট করেছে। অতীতে কোনো প্রধানমন্ত্রী এত স্বচ্ছতার সাথে, এত অভূতপূর্ব যে সাফল্যের নজির রেখেছেন, ওনার দীর্ঘায়ু কামনা করে এবং উনি যাতে আরো দীর্ঘায়ু, সাথে সাথে সুস্বাস্থ্য কামনা করে আজকে আমরা এখানে মোহনপুর বাজার কালীবাড়িতে আমরা মোহনপুর মণ্ডল এই প্রার্থনা মায়ের কাছে করছি। এই জন্য আজকে এই অনুষ্ঠান। Yang tei khaksa phaising khe asalo Mohanpur BJP mondolni kubun tei bodol adongrok hakotorni montri bokhorok Narendra Modino khaphurmung tei hambai yapharlaikha. Bureau Report, Chini Khorang. Tripura Sipaijala Hangkor Madhupur thanani Konabon Horihordala border amchaibo khoroksa siklino romphre patimungo Chandan Sarkar mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha Madhupur thanani police. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, Madhupur thanani Konabon Horihordala border amchaini Chandan Sarkar mungwi khoroksa borok amchainino khoroksa siklino romphre koktwma. Patimungno twiwi amchaini netarok saiman phano siring-srok. Paithago huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Sipaijala Hangkorni Additional Police Super, Madhupur thanani OC, Bishalgarh Women thanani Police tei TSR bahini rokni thansa twidulmung bai hore hordolo bazar amchaini samung sitra khlainai Chandan Sarkarno arrest khlaimani koktwma patimungni yagulo Bishalgarh DC tei Sipaijala Childline staff rok sikli tei bumano Childline office o twlangmani koktwma. A salni patimungno twiwi o kok sakha Sipaijala hangkorni Additional SP. আজকে সকালে গোপন সূত্রের ভিত্তিতে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে মধুপুর কোনাবন এলাকায় একটি মেয়ে সেক্সুয়াল এক্সপ্লয়টেশনের শিকার হচ্ছে। তো সেই মোতাবেক আমরা মধুপুর থানা, ডিস্ট্রিক্ট পুলিশ এবং সিপাহীজলা জেলা চাইল্ড লাইন সম্মিলিত প্রয়াসে আমরা ওই মেয়েটাকে রিকভার করি ওই কোনাবন গ্রাম থেকে, এবং যার এগেনস্টে অভিযোগ, ওই অভিযুক্তকে আমরা ওই এলাকা থেকে ডিটেইন করে থানায় নিয়ে আসি। এই ব্যাপারে আমরা তদন্ত চালিয়ে যাচ্ছি। একটা নির্দিষ্ট কেস, একটা রেজিস্ট্রেশন হবে, তারপর তদন্ত শুরু হবে। মেয়েটা কি সুস্থ আছে, স্যার? হ্যাঁ। এমনিতে শুনলাম যে মেয়েটা নাকি শারীরিকভাবে অক্ষম। আমি বিশেষভাবে সক্ষম, বিশেষভাবে সক্ষম ও, সেজন্য এটাকে আরো গুরুত্ব দিয়ে আমরা এটাকে রিকভার করেছি। এখন ও চাইল্ড লাইনের ইয়েতে আছে। যাকে আটক করেছেন, তার বাড়ি কোন জায়গায়, স্যার? ওইখানে, ওই গ্রামে কোনো। Yang tei khaksa phaising khe a salni patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha ofla kafla. Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksal horo huijak koktwmani bisingtwi BSF tei Dharmanagar thana police ni thansa chaitokmung bai North Tripura Jubrajnagar 6 nong ward amchaibo abhiyan khlaiwi mangnwi si musuk recovery khlaimani koktwma. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Dharmanagar thanani police tei BSF jawanrokni thansa chaitokmung bai North Tripura Jubrajnagar Bidhan Sabha 6 nong ward amchaio abhiyan khlaiwi agar buphang bagan bisingni mangnwi si musuk recovery khlaimani koktwma. Abo hai kheno saimankha, a musukrok Bangladesh o smuggling khlaina bagwino agar buphang bagan bisingo tonkha hwnwi. Yang tei khaksa phaising khe patimung bai kwrwngjakno arrest khlaina bagwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak Dharmanagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Kaisa patimungno twiwi kok banglaiwi khoroknwi bwta buphayungni bisingo wngkha bulai toklai. Patimungni yagulo sago dukhu mannai khorokdokno twlangjakha Kodamtola Community Health Center o. Patimung Churaibari thanani Dokhin Bagan Gram Panchayat 5 nong ward amchaini koktwma. A salni patimungno twiwi kok sanani thangwi nokni borok sakha, Srangsal phungo kaisa patimungno twiwi bwta buphayungni bisingo wngkha bulai toklai. Patimungni yagulo sago dukhu mannai khorokdokno twlangjakha Kodamtola Community Health Center o. Patimungo sago dukhu mannairokni bisingo khorokthamno kaham saknai kolmuni bagwi Dharmanagar Hangkor Sakamnogo refer khe rohorjakmani koktwma. Patimungni yagulo kainwi bwkhaktwino Churaibari thanao khlaijakha FIR. আমরা তো এটা জানি না কোনটা। আমার ফুলা চাও খাইয়া তার বারিন্দাত বই গেছে চেয়ারো। ফুয়ার বউ ঘরো, আমি আমার ঘরো। এর মাঝে হঠাৎ করি তারা বাপ্পু আইছে দৌড়িয়া। আইয়াও করছে কি, আমার ফুলারে ধরি লাইছে। ধরিয়াও মারা শুরু করছে। এমনি জুয়ো করে বেজান রড দি বাড়িয়া। এরপরে আমার জুয়ো বার হইছে, ফুয়ার বউ বার হইছে দৌড়িয়া ঘর থাকি। বার হইতেও তাইরে আক্রমণ আরম্ভ করছে। খুব পিটিছইন। এর মাঝে আমি শুনছি চিল্লাইনটা ঘর থাকি। দৌড়িয়া গেছি আমি। গিয়া দেখি তো আমার ফুলারে মাটিত ফেলাইয়া, ফুয়ার বউরে মাটিত ফেলাইয়া তারা চাইরজনে, বুঝছেন না নি? আর মারটা। ও আমি গিয়া লাগছি দৌড়াদৌড়ি, লাগিয়া ও আমারেও মারছে, ও মারছে। আর জুয়ো যে ফুয়া, সালেক যে ফুয়া, ও যেন তার জুয়ো করছে, বাবার যেন মাথা ফাড়ছে। হে মারতো আছিল, ইট দি মারতো আছিল আমার মাথা। আর ও মারি দিছে বুঝে তার বাপর মাথাত মারছে বাড়ি। এই ইট দি মারছে ইটা। আর ও তার বাপর মাথা ফাড়ছে। বুঝছেন না? ইলা এক সার, ইলা অত্যাচার হয় স্যার। ইটা আমরা জানছি না, কিচ্ছু জানছি না। কোন কিতা যেন শত্রুরে দরবারটা ইটাও আমরা কিচ্ছু জানি না। আমরা সঠিক কিচ্ছু পারি না, কইতাম পারি না। সে বলছি আমরা জানতাম ইলাম মারি মারি কিতা আছে, তো আমরা ওর হউ বাটে রইলাম অনে। আমরা হইছি যে তিনজন। আমার নাম নুরুদ্দিন। আর? আমার ফুল্লার নাম হইল বুঝছে জাকির হোসেন। আর? আর আমার ফুয়ার বউর নাম হইল রেশমা বেগম। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora tei bo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo Mandai Bazar Committee ni twijulmung bai Mandai Hachio khlaijakha felicitation program. Pandao manjakha TTAADC ni CEM Ronald Debbarma, MDC Jagdish Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Rabindra Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai PB08CX5602 marni khungsa lori malkhungo tubujak tongmani alu bosta. A bostani bisingo naitugwi manjakha 14,100 bottle scope. Hatio aboni hachidor 50 lakh rangmari hai wngana hwnwi sakha police. Paithago a lori malkhungni driver no arrest khlaikha Assam Police. Hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi BJP haphango achukmani philchini bisi pungmani salno rwgwi Mohanpur BJP mondolni luaji jakma bai kwraksalo Mohanpur Bazar Kali Mondiro mwtai barokha. Manjakha Chwngkwrwng Montri Ratan Lal Nath no khobwi kubun adongrok. Tripura Sipaijala Hangkor Madhupur thanani Konabon Horihordola border amchaio khoroksa siklino romphre patimungo Chandan Sarkar mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha Madhupur thanani police. Kwraksal horo huijak koktwmani bisingtwi BSF tei Dharmanagar thana police ni thansa chaitokmung bai North Tripura Jubrajnagar 6 nong ward amchaio abhiyan khlaiwi mangnwi si musuk recovery khlaimani koktwma. Kaisa patimungno twiwi kok banglaiwi khoroknwi bwta buphayungni bisingo wngkha bulai toklai. Patimungni yagulo sago dukhu mannai khorokdokno twlangjakha Kodamtola Community Health Center o. Patimung Churaibari thanani Dokhin Bagan Gram Panchayat 5 nong ward amchaini koktwma. Tabuk koktwma sukhrubwi. Swrangsalo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni mungwi Rajakhor Agulini Indranagar Kalibari o mwtai rwkha hasteni Social Welfare and Social Education montri Tinku Roy. Manjakha Pradesh BJP achuk phangjwk Papia Dotto, 6 Agartala mondol achuk phangno khobwi kubun adongrok. A salo Rajakhor Agulini Indranagar Kalibari o mwtai barokmani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi hasteni montri Tinku Roy sakha, hakotorni montri bokhorok Narendra Modi BJP haphango achukmani philchinwi bisi pungsamani salno rwgwi a salo Indranagar Kalibari o mwtai barokha hwnwi. যে প্রধানমন্ত্রীজির নেতৃত্বে 12 বছর যে সরকার চলছে, তার আজ 12 বছর পূর্ণ হলো এবং প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি দীর্ঘ আয়ু কামনা করে আজকে আমরা এখানে আমাদের ইন্দ্রনগর যে পবিত্র কালীবাড়ি রয়েছে, এখানে আমরা যজ্ঞ এবং অন্যান্য পূজা পাঠ সকলে মিলে করলাম এবং আমরা ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করছি যে তিনি যেন আরো দীর্ঘায়ু ওনার হয় এবং এই 12 বছর শুধু নয়, আমাদের এই ভারতবর্ষকে চূড়ান্ত শিখরে, যেটা ওনার সংকল্প বিকশিত ভারত নির্মাণ, সেই লক্ষ্যে তিনি নিয়ে যেতে পারেন, সেই কামনাই আমরা আজ এখানে করছি। এবং আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সকল স্তরের কার্যকর্তারা এখানে আগরতলা শহরের সকলে উপস্থিত রয়েছেন, মণ্ডল সভাপতি, কর্পোরেটরগণ রয়েছেন, আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রদেশের যিনি সহ Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Kokti salo government holiday tongmani hai kheno cha salo bo rwjakmani holiday. A jorano Tripura Non Vidyajyoti School rokni bagwi kaisa notice social media o viral wngmani. A notice jotono fake hwnwi sakha Education Department ni Joint Director Asim Saha. A salo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Education Department ni Joint Director Asim Saha sakha, a notice o Education Department ni signature kwrwi, Education Department abo hai notice rok rwya hwnwi. না, আপনি নিজেই তো বলছেন এটা ফেক, কারণ বুঝলেই এই সংবাদের যা উঠেছে তা দেখলেই বোঝা যায় যে এটার কোনো ভিত্তিপ্রস্তর নেই, কোনো অফিসিয়ালদের সই শপথ কিছুই নেই। এটা আমাদের যেটা নলেজে এসছে, এটা টোটালি ফেক। এমন কোনো অর্ডার আমাদের দপ্তর থেকে অথবা শিক্ষা দপ্তর থেকে আমাদের কাছে আসেনি। মানে যে টাইম টেবিল দেওয়া হয়েছে, সেটা কি আসলে এটা টোটালি ফেক। যে ফেক নিউজটার উপরে টাইম টেবিল এই সকল কিছু আমরা বলতেই যাবো কেন? যেটা আছে সরকারি নির্দেশিকা, সেটা চলছে। এই যে যা এই সাম্প্রতিককালে আপনারা যেটা বলছেন, আপনারা নিজেরাই বুঝতে পারছেন, পড়ে শুনে অথবা দেখে, লেখার ধরন দেখে বুঝছেন যে এটা ফেক, এটা ফেকই। এরকম কোনো আদেশ ও নির্দেশ অথবা কোনো কিছু মানে শিক্ষা দপ্তর থেকে বের হয়নি। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Watwi kwbang phaima bai Kumarghat Municipal Council Sordopoli amchaini nokhugo twi lomjak tei thanglaisu khlainani lama twi lomjakma bai tongkosong lukurok deramungo kwlaijakmani koktwma. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, watwi kwbang phaima bai Kumarghat Municipal Council Sordopoli amchaini nokhugo twi lomjak tei thanglaisu khlainani deramungo kwlaijak amchaini lukurok. Abo hai khe Panchayat, PWD tei District Administration no waire wai saphano mungsa samung homung wngya hwnwi. Haini bagwino watwini jorao teibo deramungo kwlainani nango amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Jampuijala PSC ni Uttom Debbarma mungwi khoroksa accountant transfer wngmano twiwi chasalo PSC ni khorokbrwi chibrwi ASHA workers rok tala khakhrabwi khadumani phunuk laikha. Asalo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi khoroksa ASHA worker sakha, Jompuijala PHC ni Uttom Debbarma mangwi khoroksa accountant no transfer khlaijakha Boxonogoro. Abono twiwino swrang salo PHC ni joto ASHA workers rok khajumani phunugwi tala khakrebwi rwlaikha. Abo hai kheno Jompuijala PHC o kwtal accountant no join khlai rwya hwnwi bo saktharmung rwkha. Hambai, norok swngmani bagwi belai kheno debo kwchang jorao chwng hwnkhe kok hai se chini PHC, chini sir Uttom Kumar, chini accountant bo chwng bai chwngno naikolwi twidul bo joto kisu bo kwma se chini bobisotni bagwi chwng bono o jagani chwng transfer rohorya, chwng o jaga narwknai, chwngno narwknai. Bono rohorya, oro transfer rohorya, chwng bo bai tongnai, bo bai chwng samung khlai bo aram nango, amoni bagwi chwng alka jaga rohorya, bono orono tongnai chini PHC, Jompuijala no chini sir Uttom no chwng narwknai, chwng kuno jaga tai rohorya. Tabuk je o Uttom Debbarma hwnmani, bo khe bo PHC o rohorjaknai. Bo hwnkhe tabuk Thengkhung PHC o rohorjaknai. Amoni bagwi chwng a jaga rohorya, nangkhe borok aro alka jaga rohorjak chwng rohorya. Obo khe bo PHC o no? Omo khe Jompuijala PHC o. Jompuijala PHC o. O jaga bono tonai, tei bo agi bo oro kwlai bo oro tonai. Hwnkhe alka jaga aro je kwrwi aro hwnkhe buini alka phano rohorjak, phano chwng aro sir Uttom no rohorya se. Tabuk jora Uttom phaimani, ba chai Uttom tak tong tongmani, tabuk jora kwtal phainai bini bumung khe tamo? Biswanath Debbarma. Bo khe bo PHC ni? Bo Boxonogor PHC o bo hwnkhe tabuk. Bo tini join khainai ang khaina? Bo tini join khwlangya kok ta, phaiya kok ta. Hwnkhe amoni bagwi chwng rohorya, chwng tabuk tala rwlai tongo ta. Hwnkhe norokni naharmung hwnkhe o jagani Uttom no norok rohorya? Chwng narwknai. Bono rohorya, bono jaga rohorya, chwng oro narwknai. Bono bahai borok? Borok khe bo belai kaham sa, chwngno, mane, support bo khlaio. Bo kuno jaga chini rangno bo kwcharya. Bo chwng bai, ta hwnlai, bo sar phano wngthung, chwng bai free khe tongo. Bo chwng bai ekdom nokni borok hai kheno tongo. Joto kisu kaham hamya bo bono bebakno chwng saka bo bebak bujuo. Bo bo chwng saka chwng bo bujuo, am hai ta bo. Bebak nokni borok hai kheno tongo bo. Mane sar phano chwng bai khe nok bai kaisa, chwng ama babu song bai tongma hai kheno bo bai ma tongo tabuk. Amoni bagwi bono rohorna muchungya. Bo joto kisu bebak jaga bujuo, chini joto maya jaga bo chesta khlaio. Je jaga phano chwng maya chini dukhu kosto no bo bujuo. Amoni bagwi chwng bono rohorya, bo belai kheno borok kaham. Norokni staff khe khorok bwswk? Chini staff khe 46 jona. Asarok. Norok 46 jona jotono rohorna muchungya? Jotono rohorya, jotono rohorya. 46 jona chwng jotono rohorya. Jompuijala ni simi Raju Jamatia ni kokthum Chini Khorang. Hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi BJP haphango achukmani philchini bisi pungmani salno rwgwi Rajakhor Agulini Meher Kalibari o mwtai barokha Mayor Deepak Majumdar, manjakha State GS Rabindra Rajujino khobwi kubun adongrok. A salo mwtai barokmani yagulo kok sanani thangwi MLA Deepak Majumdar sakha, hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi hakotor eba hasteni bagwi je samung homung khlaimani abono twiwi khaphurjak hwnwi. উপস্থিত আছে এবং ব্যক্তিগতভাবে আমাদের কাছে যারা আমরা জেলার সঙ্গে যুক্ত আছি বা সরকারের সঙ্গে যুক্ত আছি, আমাদের কাছে গর্বের বিষয় যে ভারতবর্ষের মধ্যে একটা রেকর্ড সৃষ্টি করেছেন ভারতের আমাদের যিনি প্রধানমন্ত্রী যশস্বী নরেন্দ্র মোদীজি, জওহরলাল নেহরু তো উনি রেকর্ড ভেঙে আজকে 12 বছর সৃষ্টি করেছেন, জনকল্যাণে জনমুখী অনেক কাজ করেছেন। আজকে সারা ভারতবর্ষের বিভিন্ন মন্দিরে পূজা অর্চনা চলছে, যজ্ঞ চলছে। প্রধানমন্ত্রী যশস্বী প্রধানমন্ত্রী মোদী দীর্ঘায়ু কামনা করে উনি যাতে সুস্বাস্থ্যের অধিকারী হন এবং আর দীর্ঘদিন ধরে যাতে জনগণ সেবায় উনি আসন করতে পারেন, এই উদ্দেশ্যে আজকে আমাদের দলের তরফ থেকে বিভিন্ন পর্যায়ে বিভিন্ন মন্দিরে যজ্ঞ অনুষ্ঠান, পূজা অর্চনা, ওনার মঙ্গল কামনার জন্য করা হচ্ছে। আজকে সাতরামনগর বিধানসভা এলাকায় Meher কালীবাড়ি, কালীবাড়ি বহু সুনাম এবং ঐতিহ্য আছে এই কালীবাড়ি। কালীবাড়িতে আজকে আমাদের আসাম এবং ত্রিপুরা দায়িত্বপ্রাপ্ত যিনি সংগঠন সাধারণ সম্পাদক, সংগঠন মন্ত্রী রবীন্দ্র রাজুজি সহ আমাদের ডিস্ট্রিক্ট প্রেসিডেন্ট অসীম ভট্টাচার্য, আমাদের মণ্ডল সভাপতি অমিতাভ ভট্টাচার্য, আমাদের ইউনিট সরকার যিনি এই মন্দিরের সঙ্গে যুক্ত আছেন, রাজ্য কমিটির সদস্য, এবং আমাদের বিপিন দেববর্মা জেনারেল সেক্রেটারি সহ এখানে সমর রায় আছেন, আমাদের ত্রিপুরা শহর পরিবহন নিগমের ভাইস চেয়ারম্যান মনোজ কান্তি দেব রায় আছেন, আমাদের কর্পোরেটরগণ আছেন, বিভিন্ন কার্যকর্তারা এই মণ্ডল অন্তর্গত সবাই আজকে সামিল হয়েছেন এবং মা মহেশ্বরীর কাছে সবারই প্রার্থনা, বাবা শিবের কাছে প্রার্থনা যে প্রধানমন্ত্রী যাতে উনি সুস্বাস্থ্য অধিকারী হন এবং জনকল্যাণে যে ভারতবর্ষের জন্য যে মানুষের জন্য কাজ করেছেন সেটা উনি যাতে আরও সুন্দরভাবে নিরবিচ্ছিন্নভাবে করতে পারেন, তার মঙ্গল কামনার জন্য আমাদের প্রার্থনা এবং আমাদের পূজা অর্চনা হয়েছে। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Bwskangni 19 June salmario bisi chukuni yagulo teisa Resonant String Season 2 Soulful Saxophone and Melodious Flute panda chengsajaknani thangwi tongo. Srangsalo kokthum panda khlaiwi o kokno saka Green Chilli Restaurant ni nokphang Rupok Karmakar. Asalo kok sanani thangwi koktwma thumnairokni bwskango Green Chilli Restaurant ni nokphang Rupok Karmakar saka, laithanai 2017 bisini yagulo teisa bwskangni 19 June 2026 salmario Rajakhor Agulini Rabindra Shatabarshiki Bhavan o Resonant String Season 2 Soulful Saxophone and Melodious Flute panda songsajaknani thangwi tongo hwnwi. তো বিনা মিউজিকে মিউজিশিয়ান হবে না, মিউজিশিয়ান ছাড়া মিউজিক হবে না। তো আমরা চাইছি এরকম একটা অনুষ্ঠান যেটা ত্রিপুরা রাজ্যে আর কখনো কোনোদিনই হয়নি, এরকম একটু অন্যরকম, যেখানে কোরাস থাকবে, কোরাসের মধ্যে ভোকালটাই থাকবে, আর তারপরে মাউথ অর্গান থাকবে, ফ্লুট থাকবে, ফ্লুটে কিছু হবে, ফ্লুট স্যাক্সোফোনে হবে, সেতার স্যাক্সোফোনে হবে, অনলি সোলো সেতার বাজবে। পুরো ব্যাপারটা, মানে, কেউ যদি মনে করে যে আমি 10 মিনিট দেখে চলে যাব, তাহলে পুরো ব্যাপারটা বুঝতে পারবে না। পুরো আনন্দটা নিতে গেলে পুরো প্রোগ্রামটাই দেখতে হবে। কারণ এক এক সময় এরকম হবে যে সেতার স্যাক্সোফোনে একটা দারুণ মিউজিক্যাল নাইট হচ্ছে, তো ওই জায়গাটা কেউ না থাকলে বুঝতে পারবে না। তো পুরো ব্যাপারটা ত্রিপুরা রাজ্যে মনে হয় না আমার এরকম আরো হয়েছে। যে আমরা 2017-তে করেছিলাম, ভালো রেসপন্স পেয়েছি এবং এই বছরও একটু মানে ব্যতিক্রম করেছি, যেটা সেতার ঢুকিয়েছি। গতবার ছিল আপনার ফ্লুট আর স্যাক্সোফোনের কম্বিনেশন, এবার সেতার আর স্যাক্সোফোনের কম্বিনেশন হবে। সবাই তো আপনার ভোকাল শোনে, কেউ তো ইনস্ট্রুমেন্ট তো আর কেউ শোনে না, তো সেই জন্য আমরাই মানে ব্যতিক্রম করতে চেষ্টা করছি। বাকিটা হ্যাঁ, হ্যাঁ। রাইট। না, এতটা গ্যাপ এতটা গ্যাপ মাঝখানে কোভিডের জন্য আপনার মানে 2 বছর তো এইভাবে চলে গেছে। দেখুন, ঠিক আছে। একটা প্রোগ্রাম আপনারা 3 ঘন্টা নাগাদ শুনবেন, কিন্তু এটা প্রিপারেশনটা ও 2, 4, 5 মাস, 6 মাস, 1 বছর না, প্রিপারেশন অনেক আগের থেকে। অ্যারেঞ্জমেন্ট করা, তারপর সবগুলো মিউজিশিয়ানকে একসঙ্গে আনা, নিজের প্রিপারেশন করা। না, কলকাতা থেকে টোটাল তিনজন এসেছে। হ্যাঁ, আগরতলা আছে। আগরতলার তবলা বাদক আমাদের মৈনাক বাবু আছেন, ঠিক আছে। তারপরে গিটারে আছেন দেবযান, গিটারে আছেন পলাশ, কিবোর্ডে রয়েছেন নরোত্তম সিনহা। সিনহা এবং শান। তারপরে আপনার থুম্বাতে, থুম্বা বা পঙ্গুতে রয়েছেন বিনিময়, ঠিক আছে। আমাদের আর টোটাল আমরা টোটাল 16 জন। 16 জন। 16 জন বিশাল, বিশাল। এখানে এতগুলা মিউজিশিয়ানকে হ্যান্ডেল করা বা সাউন্ড অপারেটিং, তার জন্য আমরা বাইরে থেকে বাইরে থেকে সাউন্ড ইঞ্জিনিয়ার নিয়ে এসেছি। এতগুলাকে একত্রে অ্যারেঞ্জ করা বিশাল। 5:30টা নাগাদ। 5:30টা থেকে। Rajakhor Agulini simi Narayan ni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়।